falla iha jestaun ba transporte, delegasaun husi Portugal balun tuur de'it iha kareta kotuk. Hafoin delegasaun husi nasaun Portugal to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, iha oras tuku 12, Komisaun Organizadora ba Jogu Desportivu Eskolár Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, ne'ebé responsabiliza husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, inklui liñas ministeriál balun, hodi halo atendimentu ba delegasaun husi nasaun membru CPLP sira ne'ebé mak atu partisipa iha jogu ne'e. Bainhira delegasaun husi nasaun Portugal hamutuk 100 resin, inklui árbitru 11, atletas no ofisiál sira, to'o iha aeroportu, komisaun organizadora falla halo jestaun ba transporte ne'ebé atu tula delegasaun hirak ne'e, hodi halo delegasaun no atletas balun tenke tuur de'it iha kareta Hilux kotuk. Tuir observasaun GMN, komisaun organizadora fó liu prioridade ba ekipa voluntáriu sira mak tuur iha kareta laran, no delegasaun sira tuur de'it iha kareta kotuk. Jogu Eskolár Comunidade dos Países Língua Portuguesa ne'e sei hahú iha loron 19 fulan ne'e. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.